جيتا زيما زاكواتي إيما راس واني إيزا كاباري نانا راس كريم نيوة موخنا بكري كيم السيما آمي وليك ني بابدي إيتا كريلا إيتا كريلا إيتا ستريسا ميرا يدودا إيكي بالسيما إيكي بشميلا إيكي بشميلا Славная страна, атомную бомбу для защиты создала, и ракетой в космосе звезду свою зажгла, миру показала силу воли и ума, и с наставником великим новый мир вошла. Это Карелия, это Карелия, это столица мира и труда, и Ким Ир Сен.